Allahu liman hamidah. Aha muzigiti mukuru ogw'obusiraamu omuri Ibanda, okusaara Idi kwayebemirwa Sheikh Yusuf Karure, District Kadhi wa Ibanda. Bismillahi Rrahmani Rrahim. Bimwe aha bi yaayebembeza n'okusiima abasiraamu abamazire ekisiibo barikwetwaza kurungi kandi yaabashaba okugumizaaho. Mutakaagarukayo kandi mukeeshiisha nk'omuntu oku yaakuheza kwozya kandi akaanika omu itaka. Abairu ba Allah subhanahu wa ta'ala tushemererwe n'ebyo ebiri halal tutakaashemererwa n'ebyo ebiri haram. Mutakaayozya mukagaruka mukateeka omu mucuucu. N'ahabw'ekyo nimbateererera, nk'oku tubaire nitwerabya omu mwezi gwa Ramadhan, tugume n'emicwe yaitu mirungi, tugume nituheereza abatakwebaasa. Nitumara bulungi, abamu barwaddemu abalala tibarwaddeemu naye nga Allah yaaba ageze, abamu tibatuuseeko era tusiima Allah atusobosezza okutuukako lwa kisa kye. Omu gandi makuru, Abasiraamu aha muzigiti gwa Birimbi Main omuri Kizinda na Mashonga Kyamungu omuri Bushenyi baahigwa obutashemererwa bakarenga emigorora aha izooba rya Idi. Allahu Akbar. Omu kihama na twaba turi omu public tubaase kutiina Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu baingi twaba turi omu public y'abantu nitworeka ngu Alhamdulillah turi abaikiriza. Tukigaruka omu kihama obwikiriza tubuteeka aha rubaju tugaruka omu mbeera zaitu enkadde. So fattaqullah tutiine Allah subhanahu wa ta'ala sirran wa alaniya. Omu kihama na twaba turi omu bantu abandi turi omu rwijwire tubaase kutiina Allah subhanahu wa ta'ala. Ekishushani eki tutungire omu kisiibo tube nitukwatanisa, tube nitukwata obwire, tube nitusaasirana, tugumizemu n'emitwarize mirungi ei twegire kandi okwebaza Ruhanga ahu atwihire tutakaayebwa. Eizooba eri niinyenda kuhiga Abasiraamu mwena ngu mujaguze kurungi, mutaatane emitwe, mutaza omu bushambani, mutaza omu kushiisha. Mugume n'emicwe ei mubaire mwine omu kisiibo. Ab'omuzigiti gwa Mashonga omu kusaara birukangirira abashomesa ba Mashonga Muslim Primary School. Twineho staff quarters nitwenda ngu abashomesa tubaihe aheeru boona baine residences omunda. So zimwe struggles eziriho n'okuteekaho staff quarters ina ezirikumara miriyoni 25. Tureteire nitutandikaho eishomero eri kwegyesa ediini y'obusiraamu tukareeba omu disiturikiti ya Bushenyi mostly nk'omu gombolola ya Kyamuhunga twashanga tukaba tutaine ishomero eryabaire niryegyesa ediini y'obusiraamu. Kandi eki naayega aha, naayega okusaasirana, okukundana, kandi naashemererwa ahabw'abantu boona abaabaasa kusaara Eid egi. Kuteerera abasiraamu bagyenzi baitu kamwe kamwe nigwo muganda ahabw'okuba eishomero eri turitandikire enyima n'eishomero rimazire obwire buraingwa kwonka tubaire nitukwata kamwe kamwe mbwenu hati tugizire ehururu twagira ngu twongyeremu ka sipiidi eishomero ryaitu ribaase kutunguuka kukira ahu riri. Amakuru agashakwa Timothy Mushabe na Ben Muhoozi.